Hana mungken ureuëng geupeubuet sesuatu nyang geuinginkan oleh gobnyan, tetapi atra nyan lepas daripada takdir Allah, ya, hana mungken. Ya. Meutika takdir Allah Taala deungon tipu nyan meuikot ngon peulai. Meuikot-ikot dia. Meuseu takdir Allah Taala geutanyoe meunikah thon 2025. Nyan sesuatu nyang berkaitan ngon meunikah nyan kan takdir that juga. Hana mungken takdir Allah Taala geutanyoe meunikah thon 2025. Tapi barô hana mungken. Nggak? Meuikot ju jih nyan. Ya. Lheueh nyan, takdir Allah Taala geutanyoe meunikah thon 2025. Jeulamé hana mungken. Asai ka takdir nikah geutanyoe thon 2025, nyan berarti dara barô na. Lheueh nyan jeulamé na cit. Keu cara na barangkapat. Peue keu ata tamutang, peue keu ata ibri hadiah lé gob, pokok jih na. Ya, meunan. Jadi nyan berkaitan nyoe. Lheueh ureuëng 2024 hana geuteupeue lom. 2024 geuh hana geuteupeue lom, dah hana gohlom-gohlom na tanda-tanda meunikah 2025. Geudong teuma 2025. Teugopoh-gopoh that dok meunikah, tiba-tiba that. Takdir Allah Taala nyang teulat geuteupeue. Geupike hana cara. Kan? Ya. Jadi, nyang keu nyan persoalan nyoe, teuh nyoe pun, man cara jeulamé gohlom na. Nyan tanyong phon, nam teukeudi droe kuna dara barô. Nyan phon tanyong, kan? Man cara nyoe jeulamé gohlom na. Bèk nyan keunan laju. Ha, laén Allah Taala pun na dara barô ilôn pun hana. Peue tapike nyang teusah that hana jeulamé, kadang dara barô tameutuléh. Ya, beutôi kan? Hana ada susah ada. Nyang ka meutuléh, ada hana susah droe tapi lancar. Ya, kan? Nah, jadi sesuatu yang berkaitan dengan nyan ijak keudroe tu. Nah, meunan di dalam, peue kheun hilangnya sesuatu yang kita cintai atau datangnya sesuatu yang kita benci.